Bonswar e mersi ankor enn fwa pour gard ou fidelite avek nou dan progranm Tet a Tet. Nou topik konversasyon tanto i lo bidze 2025, e tanto nou akeyir avek nou en zenn om, en sitwayen ordiner ki ti partisip lo panel dan bidze, konversasyon bidze dan News Extra avek nou lo SBC, e sa se Msye Charles De Clarisse. Bonswar. Bonswar, Anna. Koman sa va? Mon byen, mersi. Mersi pour avek nou tanto dan Tet a Tet, kot nou pou vwar en pe ou perspektiv lo bidze 2025, koman en sitwayen ki konsernen dan lakominote, byensir. Petet pour demare, mon premye kestyon i ki parti pli enportan dan diskour bidze 2025 pour ou, e eski i annan okenn keksoz ki'n atir plis ou latansyon? Bonswar. Pour bidze, keksoz ki'n atir mwan, ki byen note, se ki lekonomi pe grandi. Sa ki Minis in dir nou, e ki par lafen 2024, nou pou annan en krwasans a 3%. Ki i en bon keksoz. Me selman si mon met li, mon sey konpran sa ki i pe dir, se ki Minis pe dir se ki nou GDP, oubyen PIB an franse, i pe kontinyen grandi. E si ou met sa an term figure, ok, se ki nou GDP pour 2024 i apepre 31 bilyon, ki fer apepre 2.1 bilyon dolar. E si ou konpar nou en pti gin avek en vwazen, si nou pran Moris, zot GDP pour 2024 i apepre 14.4 bilyon dolar, ki definitivman i plis ki pour nou, akoz zot pei, popilasyon pli gran, ti annan plis devlopman. Me selman, si ou fer en pti konparezon, ou pou vwar pour dir nou GDP an 2019 ti 1.8 bilyon dolar. Apre COVID in vini, in desann 1.3 bilyon dolar. E apre COVID, nou'n kapab remonte, e la nou'n ariv 2.2 bilyon dolar. Sa vedir i annan progre, en? Sa vedir i annan progre. E par kont, si ou fer menm konparezon avek Moris, zot GDP in desann 2019 avek 2020 avek COVID, me zot pa ankor kapab pick up pour ariv menm pozisyon kot zot ti ete. So, sa vedir, i montre kanmenm ki, sa vedir, gouvernman pe fer serten travay ki fer ki nou lekonomi i pe bouze. Me selman, konman en sitwayen ordiner, or laplipar sitwayen ordiner, zot pa war sa kouler of sa lekonomi ki pe grandi. E sa i en pwen konsern lo mon kote. Akoz mon dir zot pa war kouler, akoz dimoun i kontinyen war zot lavi ser, zot kontinyen war pri keksoz dan magazen ser, e i kontinyen koz en konstrent pour lapopilasyon. So, sa i en lobzervasyon. Par kont, lobzervasyon ki mon ti a kontan Minis ti ava koz lo la, se ki Minis i dir nou rezerv i soutenab. Me selman Minis pa'n donn nou en valer of nou rezerv. Akoz si ou mazinen letan sa ladministrasyon ti vin o pouvwar, ti annan en moman kot zot ti dir kof i vid. Wi. So, ti ava enportan konnen ki pozisyon nou kof i ete la, apre 4 an ki zot in o pouvwar, at least pour donn nou en lide si sa krwasans dan nou lekonomi in osi ede pour kontribye dan nou kof, nou stok ki nou annan. E zisteman, bidze pe prevwar en logmantasyon 11.9% dan depans. Ki kantite konfyans ou annan ki gouvernman i kapab byen zer sa e pour zot kapab realiz zot bann plan? Bon, sa logmantasyon i annan, i al dan plizyer sekter, par egzanp, sosyal, i enn ki'n ogmante. E osi annan bokou proze lenfrastriktir osi ki'n monte, proze pour kapital in ariv 4 bilyon. So, mon pa kapab dir ou si sa i annan en rapor pour fer avek eleksyon ki pe vini, or si ti vreman dan plan gouvernman. Problenm se eski tou sa bann proze i realizab pour 2025? Sa i en kestyon ki nou pe demande. E pour kapab realiz sa bann proze osi, se ki ou bezwen kapab anmas larzan. So, si ou pa anmas ase larzan, eski ou pou kapab realiz tou sa bann proze? So, sa i en pwen konsern ki mwan mon annan. Mon lot pwen, se ki in osi annan en sirplis, 379.9 milyon dan sa Bidze. Alors, mon pwen tanto se ki ou panse lo bi gouvernman pour redwir nivo det atraver konsolidasyon fiskal? Bon, si ou pran sa 379 milyon sirplis pour lannen 2024, si gouvernman ti pou pran tou sa larzan, i ti pou pey nou det ki nou annan, sa i ti pou fer ki nou ti pou bouz 1.1% of debt par rapor a nou GDP. So, Minis in dir nou pour dir par 2024, GDP i pou 61.5%. So, si 2025 nou fer en sirplis of 1.1%, ki lekivalan sa 379 milyon, then sa ve dir nou GDP pou ariv 60.4%. Det, nou pe koz det la, det par rapor a GDP pou ariv 60.4%. Ki fer ki i byen ki i desann, me ou vwar i pa pe desann osi rapidman posib. So, si nou pe prevwar pour dir nou pou anmas sa ta larzan, ki 12.2 bilyon, mon krwar nou ti kapab fer en pe plis, zer en pe plis nou depans, ki nou fer ki sa sirplis i vin plis. E si sa sirplis i vin plis, then nou a kapab pey plis nou bann det. E ki a fer ki nou ava achieve sa target ki Minis ti annan pour redwir nou det par rapor a GDP anba 50%. Letan nou koz lo pri lavi, dimoun i anvi annan plis saler. Toultan zot koz lo saler pa sifizan, en? Petet, tanto nou'n vwar osi ki Bidze in mansyonn en logmantasyon 7% dan saler pour travayer dan sekter piblik. Konman en sitwayen, eski ou panse sa pou afekte ou finans personnel e lekonomi pei an zeneral? Lo sa kote saler, Anna, zis mon met en pe keksoz an perspektiv ki mwan mon enterprete dan Bidze. Se ki pour 2025, Bidze pe prevwar en logmantasyon 309 milyon roupi konman increment or an plis pour saler. Bidze total pour sekter piblik sa, i pour 3.7 bilyon roupi. OK? E si ou pran sa 3.7 bilyon roupi ki ganny peye pour bann travayer piblik, si ou kas li an de, akoz i annan travayer piblik ki ganny apwente par Konstitisyon, e ou annan travayer piblik ki zot pa ganny apwente par Konstitisyon. Dan sa Bidze 3.7 bilyon, i annan 2.2 bilyon ki pour travayer ordiner, e i annan 1.5 bilyon ki pour bann dimoun ki ganny apwente par Konstitisyon. Sa i reprezant an term poursantaz, pour travayer normal, sa i reprezant 58.8%, e pour travayer ki ganny apwente par Konstitisyon, sa i reprezant 41.2%. So, prezan letan ou al lo sa bout logmantasyon, kot i annan sa 309 milyon, la i annan en pti problenm oubyen en pti ik parey nou kapab dir, se ki Minis in dir sa 7% i pou kout gouvernman 115 milyon roupi pour zot kapab donn travayer dan sekter piblik ki pa ganny apwente par Konstitisyon. E letan ou fer sa ladiferans avek sa 309 milyon ki pe ganny propoze, i annan 194 milyon ki nou pa konnen kot pe ale. Me tou resaman la nou'n vwar ki i annan en dokiman ki'n ganny gazetted, zisteman ki koz lo reminerasyon bann dimoun ki dan sekter piblik, me pli partikilyerman pour bann dimoun ki ganny apwente par Konstitisyon. E nou'n war pour dir i annan en back pay ki pe vini. E sa back pay i pou rantre an aplikasyon, savedir, or i pe konsider depi Avril 2023 ziska ler sa amannman i ganny aprouve. So, si nou pran 2023, nou pe koz 21 mwan apartir ozordi. So, savedir bann dimoun ki ganny apwente par Konstitisyon, zot, once ki sa lalwa i pase, zot pe al anmas zot en pti sonm larzan konman back pay. E si ou pran malere ki pe ganny 7%, Saler minimum ki en dimoun pou gannyen, i apepre 500 roupi par mwan. So, letan ou met sa lo sa 9 mwan, akoz sa i pran lefe le 1er avril. So, letan ou pran sa, ou met lo sa 9 mwan, i pou apepre 4500 roupi minimum e 13500 roupi maximum, akoz i annan en cap 1500 roupi ki pe ganny mete. Me selman fodre ou mazinen pour dir i annan pansyon ek taks ki ganny tire lo la. Tandis letan ou pe get pour sa bann dimoun ki dan Konstitisyon, zot zis sa back pay i bokou, i deza bokou par rapor a ki dimoun ordiner pe gannyen. Me apre selman letan ou regard sa back pay, Anna, si ou fer sa kalkil, ou war pour dir sa back pay i pa vin sonm total sa 194 milyon. Fodre pa nou bliye pour dir bann dimoun ki ganny apwente par Konstitisyon, zot osi ganny en gratwite tou le lannen. So zot ganny 25% of zot annual salary. OK? E apre, pa bliye osi pour dir letan ou fini en manda 5 an, ou osi ganny en lot gratwite. E li i en gro sonm larzan. Mon rapel, bann minis oparavan, par egzanp, si mon pran VP oparavan, son gratwite ti apepre 1.4 milyon roupi. So, i en gro sonm larzan. So, letan ou fer sa matematik, ou vwar pour dir sa larzan, 194 milyon, i plis, i annan gratwite ladan, dan de bout gratwite e i annan sa bout konpleman back pay. So, eski sa i fer, eski i pa fer? Ki kantite larzan la nou pe koze pour sa bann dimoun ki ganny apwente konstitisyonnelman, ou'n koz apepre 500 roupi par mwan pour bann logmantasyon bann dimoun ordiner? Ki kantite nou pe koz la, letan ou dir mwan i pa fer? Be, letan ou fer kalkil, ou vwar pour dir letan zot pou ganny peye, back pay avek gratwite, minimum sa bann dimoun pour 2025 nou pe koze, minimum sa bann dimoun zot pou ganny apepre en 300 000 roupi, minimum. E i posib annan en maximum ki apepre 2 milyon roupi par endividi. So, i depan tou pozisyon kot zot ete, me so letan ou konpare, menm 300 000 roupi ki minimum pour zot, i bokou pli o ki sa maximum ki sitwayen ordiner pe gannyen, ki 13 500 roupi. So, eski i fer, i pa fer? Selman fodre nou konpran pour dir sa i dan Konstitisyon, Se sa ki mon ti pe al dir pour. Sa i dan Konstitisyon, pa bann dimoun gannyen. Wi. Me kot ki mon war i pa fer, se ki zot in met sa larzan dan Bidze, me zot pe back pay zot lekor depi 2023. Ou krwar i pa constitutionally byen sa? Mon pa kapab dir ou si i pa constitutionally byen, me se sa bann dimoun ki fer lalwa. So, once ki vin lalwa, then i vin an reg avek Konstitisyon. Zot kapab pa pran sa larzan? Zot kapab pran sa saler effective of le 1er avril 2025, parey dimoun pou ganny zot 7% 2025. Zot kapab pran sa desizyon pour pa pran li pour sa depi avril 2023. Zot kapab fer sa. E sa i ava montre pour dir zisteman zot annan konpasyon avek lapopilasyon. Mon ti pe ekout VP koze, in koz lo ladministrasyon, in toultan pe ogmant saler son sitwayen, in koz lo en poursantaz 32% dan logmantasyon saler depi sa dernyen 3 an. E sa i fer ki i annan en 900 milyon roupi an plis toulezan ki zot in donn logmantasyon dan saler. Wi, sa i en konfirmasyon ki VP in donnen konmkwa zot in ogmant saler, me eski dimoun ki'n ganny sa logmantasyon, zot in war benefis sa logmantasyon? Eski nou pa'n war pour dir lavi i kontinyen vin pli ser? So, an met larzan plis dan lanmen dimoun, i pa neseserman fer dimoun ganny plis larzan. Akoz? Be, en senp legzanp, Anna. Par egzanp, Minis in osi anonse pour dir zot pou al bouz saler minimum from 6633 pour 7100 keksoz. OK? I apepre, si ou pran saler minimum, i pa fer 500 roupi. I fer 493 roupi. So, i menm pa fer 500 roupi. E ladan i annan pansyon pour tire. So, mon a donn en senp legzanp, Anna. Si mwan, mon annan en biznes kot mon fer dipen. E mon anploy de dimoun ki pe ganny saler minimum. So, la mon pou bezwen al ogmant zot saler pour donn zot 7%. Akoz i pe vin en lalwa pour ogmant saler minimum. Across the board, sa, across the board, partou. Savedir menm sekter prive pou bezwen ogmante si i vin en lalwa. So, savedir mwan ki dan biznes ki fer dipen, mon pou bezwen ogmant sa de dimoun. Me pour mwan kapab ogmant sa de dimoun, then mon pou otomatikman, mon pa pou le fer pert konman en biznesmenn. Mon pou otomatikman ogmant mon pri dipen. So, letan mon ogmant mon pri dipen, konsomater ki pe vin peye. So, bann dimoun ki zot osi zot ganny logmantasyon, finalman zot war pour dir dipen in vin pli ser. Apre, si ou pran li dan en lot sans osi, pou annan dimoun ki dan sekter prive, ki pa neseserman zot pou war sa logmantasyon. Akoz sa logmantasyon i inikman pour minimum wage. So, si en dimoun li, dizon son saler ozordi i ti deza pe ganny 8500 roupi. 8500 or 10 000 roupi. So, napa lobligasyon pour sa lakonpannyen prive ogmant son saler. Napa lobligasyon. Me selman sa menm dimoun li son saler, savedir pa pe bouze. Me selman li pou al aste sa dipen ki sa lot dimoun li in fer monte pour kapab kouver saler sa lot dimoun. So, savedir li sa en dimoun i pou war li dan en sitiasyon kot i pou annan mwens larzan. Sa defisit. Akoz i pou annan, zisteman, akoz li i bezwen met en pe plis larzan pour aste menm komodite ki pe aste ozordi. So, savedir pou war li pli mizer. So, eski vreman ogmant saler i en solisyon? Ki solisyon ou krwar devret anmennen? Well, i annan plizyer fason fer keksoz. Gouvernman, i annan plizyer antite kot li i kapab redwir serten servis. So, par egzanp, si nou pran STC, gouvernman i fer profi lo STC, STC i fer en profi. So, gouvernman i kapab deside pour redwir sa profi, e setadir ki bann marsandiz ki vann, i vann pli bon marse, pli rezonnab. So, savedir dimoun ek menm saler ozordi, san ki zot ganny sa logmantasyon, zot pou war en diferans dan zot bidze, akoz zot pou aste keksoz mwen ser. E savedir zot pou annan en pe plis larzan dan zot lanmen. Tandis dan lot sans, si nou donn sa 7 poursan, zot pou annan mwens larzan. So, gouvernman, malerezman, si nou get bidze byen, gouvernman i depan plis ki, minis ki'n dir sa, i depan plis ki 85 poursan lo koleksyon taks. Taks i PIT, taks i biznes ki zot anmase. Savedir ou bezwen mazinen, Anna, si gouvernman pe donn 7 poursan tou dimoun, me apre tou dimoun osi dan sekter prive osi pe ganny 7 poursan. Savedir fer ki gouvernman i pa anmas taks lo la li. So gouvernman li benefisye li. Ou konpran mwan? Akoz ti annan sa konsern dan News Extra, kot zot ti pe dir taks lo taks lo taks. Eski ou krwar ki par redwir taks, ti ava ede pour fer pri lavi desann? Wi, redwir taks, si ou redwir taks lo en biznes, savedir ou pe dir avek li, i kapab vann son prodwi en pe pli bon marse. Ou konpran? E problenm osi, se eski tou biznes i anvi zwe sa zwe pour fer pri lavi desann? So, ou kapab redwir taks, me selman en biznes i kapab deside vann son prodwi parey osi. So, ki fer ki sitwayen ordiner, zot pa war sa diferans. Ki fer ki gouvernman li pou anmas mwens larzan, si ou redwir taks, me selman sitwayen i pa war sa diferans. So, nou bezwen get keksoz en pe pli ouver, ki mwayen ki nou kapab ed tou dimoun. So, redwir taks i en posibilite, me selman mon krwar bann antite ki gouvernman i annan, i en pe pli fasil pour dimoun war sa diferans. Par egzanp, pri bis, par egzanp, komodite dan laboutik, an servan STC, par egzanp, pri elektrisite, oubyen pri ki fuel ki vann avek PUC. So, si SEYPEC i vann PUC en fuel en pti pe pli meyer marse, then PUC pou kapab vann son elektrisite en pti pe pli meyer marse. So, ki fer ki tou dimoun then i vwar sa diferans, sa benefis, so zot larzan i reste dan zot lanmen, san ki zot bezwen ganny sa ogmantasyon. Letan nou pe koz lo sa logmantasyon 7 poursan dan saler pour travayer sekter piblik, eski ou annan okenn dout lo potansyel presyon lenflasyon lo lekonomi? Lo lekonomi, non, akoz parey mon dir, gouvernman li pou kontinyen anmas taks li. Si dimoun i ogmant saler, i annan PIT lo saler. Savedir gouvernman i pou anmas taks Par egzanp, si ou ti pe ganny 8555, sa i band kot PIT i aplike. Si ou ti anba sa band, savedir fer krwar ou ti pe ganny 8550 roupi, ou pa ti pe pey tax. Once ou ganny 7% increment, ou saler pou pas dan band taxable. Savedir pou mont par lao 8555 roupi. Me gouvernman pou ganny en porsyon tax lo la. Si nou al, sorry, mon koup ou, akoz nou napa bokou letan ansanm. I annan en gran parti sa Bidze ki pe al ver renovasyon, upgrading bann health centres, pour pli mye amelyor servis e swen lasante. Ki ou pwennvi lo la? Non, nou bezwen kontinyelman amelyor servis lasante. Me selman, mon krwar nou bezwen annan et en pe pli realis e osi vwar keksoz diferaman. Par egzanp, minis i dir i pe al fer konstriksyon en lopital Ile Soleil. Eski nou bezwen lopital laba? Eski petet nou pa pou vo mye pran sa larzan amelyor lopital Anse aux Pins, or klinik Anse aux Pins, then nou deservi menm group dimoun, savedir nou kapab met plis resours laba, dan plas ki nou spread nou resours en pe partou. Apre, si nou santraliz en pe nou bann sant, nou benefisye lo term cost, par egzanp, nou pa bezwen pey elektrisite dan tou klinik, akoz i pou'n santralize, pa bezwen pey bann utilities. So, i en fason pour anmas larzan. So, i enportan pour nou kit nou sistenm lasante top, me selman nou bezwen revwar en pe lafason ki nou fer. Si nou pran lo kote lozman, Minis in fer resorti ki ankor en priyorite pour gouvernman kontinyen pe donn lakaz Seselwa. I annan sa osi, logmantasyon lo kote loan, sorti 1.2 milyon pour vin 1.5, e bokou lezot plis ki gouvernman in met devan dan sa proze 2025, Bidze 2025, ki ou komanter lo la? Non, mon komanter se ki lenpresyon ki ou gannyen se ki nou pe ed sa bann dimoun pour kapab fer renovasyon. Me selman i annan en pti ik ankor. Se ki loan, par egzanp, pour fer en major renovasyon, in sorti 1.2 pour al 1.5. OK? Me selman, pour kalifye osi, in sanze. So, si ou ti annan en income 20,000, la avek sa 7%, en madanm ek en msye, son saler pou ariv 20,000 roupi. I pa pou kalifye akoz zot in osi bouz sa threshold from 20,000 to 25,000. So, savedir pa neseserman tou dimoun pou benefisye. Savedir sa i en pwen konsern pour ou? Ben, i en pwen konsern akoz savedir ou pe met larzan dan sistenm, selman ou pe restrikte dimoun pour zot ganny akse ek sa larzan. So, i en pwen konsern. E ki ou krwar zot ti devret pe fer? Ben, zot ti kapab kit li parey. Akoz savedir ou ti ava permet plis dimoun pour kalifye, pour kapab fer renovasyon lo zot lakaz. Lo kote Zil Assomption, ki deza en konsern pour bann dimoun la deor, gouvernman pe osi planifye pour zot lwe Zil Assomption avek IDC pour ganny reveni. Konman en sitwayen, ki ou panse lo sa linisyativ? Well, mwan konman en sitwayen, mon pa an faver sa proze. Akoz EIA pa neseserman byen ganny etabli pour nou konnen ki lenpak i pou annan avek nou patrimwann mondyal ki Aldabra, ki 27 kilomet obor Assomption. So, i fer mon per en pe pour lefitir, pour nou zenerasyon ki pe vini, ki nou kapab al afekte sa ekosistenm Aldabra. Akoz si avyon pe anpoz laba direk, setadir avyon pou desann pli ba pour li al anpoze. Tandis si pe vin Mahé, ki bokou pli lwen, i ankor en serten oter, ki pa koz problenm polisyon e ki pa koz problenm polisyon an term sonor e an term emisyon ki pe ganny large. Me selman si ou retourn lo mon kestyon, zot planifikasyon pour zot lwe sa zil, gouvernman pou lwe sa zil avek IDC, ki ou larepons lo la? Non, me sa i en desizyon ki zot in pran, ki zot pe lwe, me selman, eski nou pe tir vreman benefis lo sa proze? Mwan, mon pou dir ou non. Akoz si, par egzanp, sa proze, sa bann avyon ti anpoz Mahé avan. Tou dimoun pas par limigrasyon, and then Air Seychelles ki ti pou fer sa flight domestik pour anmenn zot Assomption. Air Seychelles i ganny larzan. Me selman still ti pou annan sa problenm kot pou annan bann emisyon karbonn dan ler, et cetera. Wi, i pli pti, i pa en menm groser avyon. OK? Akoz gouvernman pran desizyon. Mwan ki mon pe dir ou personnelman, mon pa ti pou fer sa proze. Me vi ki gouvernman li in fer, me selman i pe mank loportinite pour li fer en pe larzan. Par egzanp, sa bann dimoun, zot avyon pou anpoz direk laba. Savedir tou zot komodite pou sorti direk pou anpoz laba. Lekel ki pou tyeke bill of quantities versus invoice? Eski i korek? So, nou kapab war nou pou perdi lo VAT. E lot keksoz, se ki, eski tou Seselwa ki pou travay laba? Si i annan etranze, savedir etranze pou pey son PIT isi, me son larzan i al dan pei aletranze. E lo kote lanvironnman, petet konman nou dernyen topik, nou napa bokou letan ansanm, i annan bann tranzisyon lenerzi renouvlab, bann scheme, bann solisyon ki gouvernman pe met devan pour ede redwir fossil fuels, parey nou dir, ki ou panse lo tousala? Well, fossil fuel pou reste enn bann meyer fason pour Sesel, pour lemoman, pour prodwir elektrisite. Bann lenerzi renouvlab, i ava ede pour ed prodiksyon en pti gin pour top up, me i pa pou zanmen ranplas fossil fuel. So, annou pa donn en persepsyon pour dir nou pou vin 100% ver. Sa i pou enposib sa. I pa pou zanmen arive. Me selman, i annan lezot fason osi ki nou ti kapab ede, se par egzanp nou bann salte. I annan salte ki nou kapab brile dan ensinerater, prodwir lavaper, ki prodwir elektrisite. Sa i en lenerzi pour nanryen sa. Salte personn pa pe peye, nou pe zete. So, ti kapab servi salte pour prodwir lenerzi. Then sa ti ava redwir kou elektrisite pour PUC. E tou dimoun ti ava ganny en benefis. Me personn pa pe vreman dir, annou pran sa konman en proze, annou drive li. Akoz tou nou salte pe reste lo landfill, kan nou ti kapab prodwir elektrisite or lenerzi avek. An zeneral, ki kantite optimis ou ete lo plan fiskal gouvernman ek son kapasite pour transform bidze dan benefis bann sitwayen ordiner parey avek ou, Msye De Clarisse? Optimis. Mon pa pou servi sa mo optimis la, mon plito pesimis about sa bidze, akoz pour mwan, pwen fondamantal pa'n ganny touse. E sa se pri lavi pour nou sitwayen ordiner. E ki fer ke si pour mwan sa increase, i pou al met konstrent lo lepep Seselwa, i pou al fer lepep Seselwa pli mizer. So, savedir mon pesimis. Lekonomi, li, pou grandi, me sitwayen, zot pou soufer. So, mwan, mon krwar ti a bon revwar en pe nou serten priyorite. I annan bokou larzan ki pe ganny mete dan beton, me pa dan dimoun. Apard sosyal, i annan en pe travay ki pe ganny fer, me plis larzan i dan beton, dan konstriksyon bann proze. Eski i neseser, pa neseser? Eski nou kapab fer sa bann proze en pe pli tar? So, eski nou vreman bezwen fer tou sa depans? Annou anmas en pe larzan, annou pey nou det, anmas en pe larzan, met dan rezerv, akoz i annan lager la ki kapab deklare ant Ukraine avek Larisi. I annan lager ki kapab ankor escalate ant Palestinyen avek Izrael. Nou osi ganny afekte, e pa bliye, nou pilye nimero 1 se touris. Se si touris i aret vini en sel kou, sa larzan ki nou pe prevwar, nou pou anmase. Eski nou pou anmase? So nou pou kapab depanse si nou napa larzan? So nou bezwen et en pe prevwayan, responsab, e pa fer depans akoz in ganny met dan bidze. Ou konnen, Anna, letan ou fer en bidze, i pa vedir you have the right to spend. Ou konpran? En bidze i en provizyon ki ganny fer, me ou, konman en dimoun ordiner, ou balans ou bidze, ou ganny peye lafen di mwan, eski ou depans tou larzan? Eski ou aste keksoz ki pa neseser? Ou balanse, ou anmas ou larzan, i annan ki ou pran ou met labank, i annan ki ou anmase pour ou fer en proze ki pou benefisye ou. So, pa neseserman akoz larzan i ganny mete dan bidze ki nou bezwen depanse. Si i annan mwayen, zisteman, pour nou fer 12.2 bilyon roupi, annou anmas larzan, akoz nou pa dir nou pou anmas 1 bilyon roupi, ki nou pou pey lanmwatye sa larzan dan rezerv, nou met dan rezerv, e lanmwatye nou pey nou det. Sa i pou fer en diferans. Sa i lafason ki mwan mon vwar. So, mon pwennvi personnel la, mon pesimis about sa bidze. Msye Charles De Clarisse, mersi bokou pour donn nou pwennvi konman en sitwayen ordiner lo sa bidze 2025 ozordi tanto dan nou progranm Tet a Tet. Avek plezir, Anna. Mersi pour ki'n swiv sa progranm avek nou tanto. Mon swet ou en bon kontinyasyon avek SBC. Ziska laprosenn fwa, orevwar.